Green, ha? Green, yellow, yellow, blue, orange. Orange. Ano ba orange? Amay, ano ba yan? Ay, sorry. Green. Yellow. Kahit ang tingin na kasi ako mula. Green, blue, yellow, orange, pink, orange, pink. Mabilis talaga. Okay, mamaya babawasan mo ng ano. Ano ba yan? Isang kamay lang, dalawang kamay. May isang kamay, dalawang kamay. Isa lang. Okay, isang kamay lang. Hoy, yung isang kamay nasa likod. Okay. Blue, yellow, orange, blue, yellow, orange. Okay, mabilis. Wala na nanalo. Okay, game. Yellow, green, pink. Suda sa pink. Ako. May watcher din. Okay, hindi tatanggalin ko isa Okay, blue, pink, yellow, green. Yun na green. Tanggal ka na. Yellow. Ano naman yan? Grabe, ano naman yan? Okay, game na. Okay, green, yellow, blue, yellow, orange, pink. Kumamit ko ulit. Ang bagal na itong dalawang to. Blue, yellow, orange, pink, yellow, blue. Yellow, pink, yellow. Ay, pink. Okay. Green, yellow, orange, pink. Okay, green, blue, yellow, orange, pink. Orange, blue, yellow, green, yellow, pink, orange, blue, yellow, orange. Yellow, pink, green, orange, blue, yellow, pink, orange, yellow, blue. Okay, 1, 2, 3, go. Yellow, orange, blue, pink, blue, yellow, green, yellow, orange. Wala pa, okay. Bisa mo kasi, mabilis. Bawas lang isa. Okay, bawas lang isa. Bukala ko sa orange yung tagay. Dito na. Bilisan nyo. Hindi yung parang ang ano. Bukala ko sa orange. Orange, go. Pag sinabi ko yellow. Wala kong yero. Okay, 1, 2, 3. Blue, yellow, pink, orange. Tama naman, diretso lang. Blue, Nililito lang naman kayo eh. green, yellow, pink, orange, blue, green. Ay, nag-green na siya. Hindi, tama nga. Tama nga, gulo mo. Tama. Okay, go. Blue, yellow, pink, pink. Naka-pink na eh. Naka-pink na siya. Bias ang parehas lang. Sige, papagalan ko ano. Okay. 1, 2, 3. Pink, yung pink. Okay. Yellow, green, blue. Matas pa galo pagkakonti. Sino tayo? Blue. Uy, yung sibo ganito. Matigas pa na mahulog ko. Okay. Yellow, blue, green, yellow, pink. Panalo ka dito ba? Panalo. Okay. Bakit sila ko? Pagalat tayo. Okay. Game on game. Blue, pink, green. Tabagan! Okay.
Blue. Yellow. Isa na paulit ka ba? Galing sila. Dalawa ko ito kaya hanggang ito. Okay, go, go, go. Blue. Yellow. Yellow. Pink. Green. Yellow. Green. Pink. Hindi, pag naiwan siya, tapos ano? Sige, pag naliwan ka, tanggal ka na ha. Oh. Tingin, okay. Blue. Yellow. Pink. Yellow. Pink. Orange. Blue. Yellow. Yellow. Pink. Yellow. Blue. Blue. Pink. Blue. Yellow. Pink. Pink. Talo ka, naka-pink. Yellow. Green. Orange. Pink. Ay, dalawa na. Ano? Dalawa na. Hati, hati o laban? Hati o laban? Hati or... Hati o laban? Mag-isip kayo. Laban. Okay, game. Okay, game na. Ano, ano ba? 1,000. Ano, sa'yo, madam? Hati, laban. 750 kung maghahati kayo. Ako na 750, ako nakakalo 250. Game? Ano, hati o ano? Dalawang game yun, di ba? Sa kanya. Baka sila sinasabi niya. Mayroon naman palang matatalo ng 50. Ang price nun is 1,000 dito. So, ang mananalo, 600. Ang matatalo, 400. So, ang